Okay, so mga pagari nami, mga alo sa dami sa tiyan, surang anus kanu siya mga surdami, bayasan kanuno Allah Ta'ala sa kanu kina dalpano nanggo kina atenta no sa kanu niya lecture tano. Una na di ko makanggay kani Sheikh Marhan microphone na niya na adna niya ibrimain ko sa kanu abitiya ni abi kapasya al-Anmari, pamilya Anmari ba niya na amingga ka ileneng ka na upama ka maanan ka sa literal na Anmari man na niya puliga mga kuana kanabusan na namal ka kuana yung pa ni Anmari nimra mana tiger arnanan binata nga mana tiger manot sa tiger di ba kuda na aran kuda masla namin ka sumanoti na donkey na tiger armasya na narumanotin baby tiger baby tiger yan ni manana yan ni niya katupuan ng mga mawagaw okay dan yan na nakatabuin niya ito kanutimpo no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yan ni niya siya vitiyaga natigin an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saban natigin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nayanin kadayo natigin innamad dunya li arba'ati nafarin nambitiyata no bunin niya ba nambitiya ni Sheikh Marhan katanudan ko geda dunya ba niya tigin na yakig gwanon na pat kataw atau kanyanin taw na pat kataw idunya ba niya ba li arba'ati nafar ikaysa akigwanon na taw abdun razakahullahu malan wa ilma ikaysa ataw na dunya ba niya na ulipan arini sekian Allah Ta'ala sa tamok ng ilmu yabe ikaysa ataw na dunya niya pahuwa sadikun niya skaninan to ataw na banal iniyatin banal ikesaminin sadikun niya yattaki rabbah fihi tubig ka pamaginusali ng tusa kanu kapagagirakin sa Allah Ta'ala na sabab kanu rizkiya yan to ay nanggeno Allah Ta'ala nang gusto tamukin yan manag kapaginusali ng tusa kanu kapagagirakin sa Allah Ta'ala wa ya'mal fihi rahmah nanggo kausarin santuba at tamukin to sa kapangangalimuanin kanu isi ka manusyenin wa ya'lamu lillahi fihi haqqa nanggo katawanin isu Allah Ta'ala na adan kawagibin yu sa kanutamu kinanto pahada bi afdalil manazil tudun bay pinakamapianto akan batarano tau atau katun bay pinakamapianto ana batarano tau yani makna na amin kamaya ba itaw ulipan na niya ariniskian Allah Ta'ala sa tamuk nanggo inanggano Allah Ta'ala sa ilmu ay paggagirkin su Allah Ta'ala panggabakanin su kapangangalimuan kanu isi kamanusyanin katawanin ni adan kawagib Allah Ta'ala sa kanin pahada bi afdalil manazil namba pinakamapiaran anang kambataran no manusia ikadua niya aklasya na to siya sa liyo na dunya niya natigin wa abdun razakahullahu ilman walam yarzukuhu malan fahuwa sadikun niya يقول أن لو أن لي مالا لعملت بعمل فلان فهو بنيته فأجرهما سواء يعني معنى ini ikadua ni aklasya na tao na ulipan arinizikian Allah Ta'ala sa ilmu ugera daman ngeno Allah Ta'ala sa tamuk may baguna sa kita wa Sheikh ya ini rizki Allah Ta'ala sa kita wa ilmu we daton ini rizki pa sa tamuk ba bahwa sadikun niya ogedas kaninan to na bantang iniyatin yani makna na ikhlas suniyatin sa Allah Ta'ala sayanin maddayo natigilaw anna li malan la amiltu bi amali fulan niya batigin ka arum mambuya kya tamuk amamba sa kanikuana na manggerbek ko imamba sa gerbek kinanan pahuwa biniyatihi serta mambuna benar sa kanu ginawan ini kinangguniatin santuba fa agiruhuma sawa barisin bentuba ataw na pagizanan tuba sa nonanto pagizana maman to inanggano Allah Ta'ala sa ilmu na inanggampan sa tamuk
na upama ka meto ba niat utawan to inanggano Allah Ta'ala sa ilmu adanin anggay sa rizki na asal mamu kayanin niat mapia na tigin namba ka armbuya kya tamu kamame sa kanikwana banan na anggal bakang ko imamba sa panggal kanina na subasin na magitsambon sa to nanto yani manasa may Sheikh amen ka ilen tanu niya ba na nasamaya sa kita na darang sa kabangagitan no siya na taggang gunya tinya ba kamaya tano ba kanila engineer niya arantamukin nasaban-saban na rin to ikhlas sa ginawa ta nakapama bukar nila kita no na magitong tanubon sa maya ba Sheikh Abdul Bayana magitong tanong sa maya ba gera dito pagkapagitong sa maya kaya na di pa zutan Allah Ta'ala tamukan to sa kita no gera ya pa sinuto Allah Ta'ala sa kita no na ilmu gera pa magkamapeni at tano sa mapayangani tanong niya baka aran tamog tanong maya baka nila engineer niya na basin sa meto engineer gera pangamirin sa kano yani sa maya maana engineer mamagizanto sa bas sa kano niya panginingin sa kanana di mabatali niya tami sa kano niya ba kuana Haji Nexon panginingin sa kanana di mabatay suniat insyaallah taala kando makapamagizan sa was na yan yung ikatayo aklasiya na tao na tigin wa abdun razakahu Allahu malan walam yarzukuhu ilman ulipan manam inanggano Allah taala sa tamuk o yadadan manam inggeno Allah taala sa ilmu yakhbit fi malihi bigayri ilmin yani makna na dinin mo paginusay sutamu kinanto sa mapya binasani sutamu kinanto sa rikan na pananangoy sa Allah Ta'ala la yattaki fihi rabba dinin ipagagirig sa Allah Ta'ala kanu kinaadan o tamukin wala ya'mal fihi rahma dinin manamgabakan so kapangangalimuan sa kanu kinaadan o tamukin wala ya'lamillahu fihi haqqan dinin bun katawan iadang kawagib wallahu ta'ala sa kanun tuba tamukin bahwa bi akhbasil manazil nanan be pinakamawag kambatarana taw nan be pinakamawag kuana na taw yani mana kabatarano taw na delikado maaden sa tao itamok adikan gano Allah Ta'ala sa ilmu binasanin sa tamo kinanto sa di ka na panduan o agama Islam dinin ni kagirik sa Allah Ta'ala sabab kano kinakuanin sa tamok dinin ngalbakan sumapia sabab sa kano kinakuanin kano tamok na dinin pangkatawani kawagib Allah Ta'ala kano tamokin nanturme pinakamajikan to akang batarana to level to na niya be pinakamapasangan niya nayar na niya ikapat natigin wa abdul lam yarzuquhu Allahu malan wala ilma fahuwa yaqulu law anna li malan la amiltu fihi bi amali fulan fahuwa bi niyyatihi fawzihuma sawa hadithun sahih akhrajahu al-Albani fi sahih at-Tirmidzi mama ada ngeno Allah Ta'ala sa tamu kadapan ngeno Allah Ta'ala sa ilmu gaya yanin madayo mapayanganay na tigin namba karan nga kya tamuk na manggerbuk ko'y may sa gerbuk kikuana niya serta na may tubumbay niyatin na mapia na ingebon sa kanino Allah Ta'ala ibayas makontong pon sa kaninuba sa kanuntuba kinangguniyatin aming kailenta no ibitiyan niya ni Abi Kabsha al-Anmari na yan niya siya pabipiyanan na tao na suniyatin apian daw ka nakabatar magizani ar ilmu nung ka da ilmu nung ka rentamo kang ka da tamo kang ka na yakab bipian niya suniatan ka kagina amen ka mapia suniatan ka makauran suniatan ka siya sa kano ndaw inipamando no Allah Ta'ala sirka na apian daw ida siya basirka sa yango na kaadan ba niya na consider sa aden serka apian daw manam siya aden serka sa kanuang no da aden na niya amin kakadin ka mangguniat sa mapia na consider sa dabon into baserka yanin makna na ya pinakamapia pandayan no tao na suniatin bipianan no tao iniatin pagka hindi tama na kasuguan wala wadan rizki nung ka adan manam ilmu nung ka adaka anggen Allah Ta'ala sa tamok nabipiani ka po ninto ba bipiani ka bento kaya na so kabipianan ka yun upama ka ya ini rizki no Allah Ta'ala sir ke ilmu na nadaka rizki sa tamok ugyara mapeniatan ka sa tingganya bakaran tamok ko na manggerbag ko imay sa gerbag ka mga tao niya banada ka mga tao niya panggerbag sa mapia consider pong bento ba sa kasa mapia
Udaman sir kay tamuk nadabon sir kay rizki ugera bipiani kenya tangka sa tingga hukad nangko pamabukaran tamuk ko rin rizki ko na manggerbag ko imay sa gerbag ka mga tao niya adan rizkinin nanggo adan na ilmunin akabagungay sa mga tao geda yamaw ga mangguya na tao na dinin makila iskaninan to na daggataw dinin makila kay ginaya pinakamapia amama nakatawanin sa kaninan to na miggataw katawanin is kaninan to na miggataw ya mawag tao na dinin katawan is kaninan to ataw na daggataw ano mga tao dinin katawan is kaninan to daggataw gero pa magkakatawan kay saka ataw na daggataw na adan banginam ka sa saka naggataw ka ng guska gapya ka Ugera aming ka kailakan karon utakan ka sa sudan ka kagataw na din karon pagsabutan is kada kagataw nanto be mapasang anto mangguan na taw kay gina di mag-exert dangguanin di magitong sa panuni kagatonin kay gina itagalin into ikagagyahirin nanto itagalin so niya pa sa tawa na develop na mapukas sa kanin yu sa kano kapag ikatuno ka ignorante yanto yani man binukasan lamyus kanin o pa magkadining katawan pa magkadas kanin gataw nasisita na katawan kes karakag gataw ya mawag mangguan na taw na dakag gataw na din ka katawan is ka dakag gataw din ka katawan is karakag gataw so ito be pinaka-importante na ya pinakamapia mangguan na taw na katawanin is kaninan to ataw amataw na amiggataw katawanin is kaninan to ataw amiggataw na mataw so niya ba sa maya mga introduction na bitiyata nun niya inshallah subhanahu wa ta'ala nan patayusan tanong niya ba bitiyata no may ataw ka makasumpat tanong sa bitya niya ni Sheikh Marhan pantag sa karamatul insan على جنسيته حق الكرامة حق الفرد في حماية سمعته وعرضه yes يعني معنى أن respect of the honor of human being and his dignity so importante kapagarat sa kanu kamamanusyay agaga nutaw kamamanusyay numanusya niya betido niya pambitiyan tanong sa kuna kagina amen kadita niya mambitiya na goma itimpo niya bagawan niya sa agagay pa rin ipandad sa niya sa pa rin gabi-abir no mo may kagkampemba niya sa may kauman isa na nayanin ng takurina ka pa rin na nambitiyan tanong siya sa agama Islam nginga na tama na ka-importante na kangge sa agaga kanu iji ka manusyen ka kapagaratan ka kanu iji ka manusyen ka kanggen ka sa respeto sa kanu mayatabat o iji ka manusyen ka ni tama na di ka pamake na Islamon ikapanadsan ka kapamabanan ka kanu mayatabat o iji ka manusyen ka inshallah subhanahu wa ta'ala kagina kami ito na ingeta no kani Marhan iya kotika inshallah ta'ala so mayroon may kadutundo kami sa ka-lecture namin mapasa di Sheikh Marhan nan ingin namin sa kani Ustaz Abdul Bayan mapasa di Ustaz Abdul Bayan ingin namin kani Jan Arif inshallah ta'ala and then makoma si Engineer Nor na adal kanina part inshallah ta'ala